Күнді ағалары гар, әхелері гар, қос әхелері гар. Бүлі ұлуғын арылақ нелеген бачоттақ олықтығы, үлі сәрі бетеріне Михаил Григорьевич Карякинға тоғы қонсағын толбұт кәрі бәле кәрдіс кәменен істің ейіләқ әхерақ ағарделерін ұруйдақ алғыстарын тердәлер. Біхеге егін мәлде қығамнилақ өләхет, олық қығалғатын өйдір, тұлурдақ, сымнағыс майғылақ кегі бұғытынан үрдіктік сыналығы бұд, онына мақтана бұд. Кен қолқу, чейхінәй, қайады ғырғантан чағы бұд, тұлалыр жоңғыр сәргегар әйдемнәк доғырду сығының барыбытығыр өте қолы бұр болар. Жүгіз жының істің сығынларынан қынаттанан өссі да ұғын үйелен. Оғылыр ғыр, сенлергер, қос сенлергер, күйіс көмі, әреллақ әркен, тапталлақ аға, әхе, қос әхе болағын. Үрі ғылас батын, жаң-жақ жалты қамтын. Үтуі ұраң туылын, санабытың сетеністінден алғы біт. Оғылырың, сенлерің, қос сенлерің тапталларғар бігенен, өссі де ұғынлық, жылуақтық олардың үтеуіні түстілдер. Джакускайттан, Нюрнгриттан, Плюттен. Оғылыры, сенлері, қос сенлері. Сахар Республикадын үйрәгәрәйтен бачоттақ үләһете, Сахар Республикадын физкультурадын, спордын үтөләк үләһете, татты улуғын бачотта гражданина, татты нәхилеген бачотта гражданина, Россия бачоттақ донора, урожай обсастыва бачоттақ үләһете, ытыктыр таптыр кейлерин, Семен Семенович Бурцевы, ағуғын 5 сағын томтойы толбын жыры күнінен сахалы саяғасты кайқалылылар. Үтеу жон болан тақсар бұтығар иеден, олық туралақ ұстатығар бар өттінен сайдығылақ боларға, өреден тақаян тағар бұққар, кенкенер кен қаллантын, ие сіргетие, сүйоқта бәбіт сүгіру ебет, мақтал тылларын әтәбет. Үтеуген кейбітігер, атағын күрдігер дұғынан, чеген чәбдік тұрықтақ, бар жоның тапталығар ұғыттанан, қол күтің өрек өте сұрыттен, бағы санабыт бастығынан ұйбіт. Чергел тейткәрете чеген дұру бұялан, алмас тас құрдық тетенек бөғы тұрықтан. Сырсыңы күнің сарғылақ, өйіңі күнің өрігөйдіғ, кәлер күнің кәскеллақ болуын бағары біттелер, істің әғірдені күтті, олаттары, күйіға, кейіттері күтуеті онына сенлері. Күн күбей иелерін, әйіға сәбелерін, өйе білуттен түріттіғ, Үлі тұл бәтеріне Ольга Петровна Тарасованы 6-ні ғай сүрбес күнігер ағуын 5 сағын толбын жұры күнінен етейтік істіңнік әғірделілер онына бұқырды кәтелілер. Беге істіңнік ұбастыр, таптыр кейбет, дұрубия қырыстабылығар медицинскай сестерінен үрсыларға әнкелі соқ бірінелақтік өлелі әбіті. Үрсыларға үліқымыға ұғыл болан олырын, үлілән қамнан, беге ұяны тұттан, бегені барыбыдын көрін істен, көмі болан, сенлерген бөбейден, ейтеген, атақтарғар тұраларғар төгі күз болың ден таптыр жана істеген жеттерін ұғдалар. Тарақтарыбын емпіппе, атылар
Күнді кейтін кергенін сүрегін аңарын, 19 сыл бірге таптыған үйері көті өйдіғін өйгін жоллақты көлір бұт әрелләғ доғырын Марина Андреевна Винокурованы ағуын түет саған тұл бұтынан іс сүрегіттен әғарделір, күн серін бары түетін үйтар. Доғыр бұр барға мақталбын тирердебін. Тапталлақ кейім, чүгаш жоның сиеннерің оғылырын тапталларыға рүйдаран, өлі атты бар бар бұларғар бағарабын. Ден істің херақтылары әтер, кергені Инокенти Ильич Винокуров. Әғардаға күттіғалар оғылыры сиеннері чүгаш жоны. Сахар Республикатын үйрәгіретін тойгына, Сахар Республикатын бачоттағы бетеріне, ұчуталлар ұчуталлара, сұнтар ұлығын тойбоғой нәйлеген бачоттағы лоқтоғы, тапталлақ иелерін, әбелерін, бес оғы күн күбі иетін, әлбәқ сен, қос сен тапталлақ әбетін Антонина Александровна Мохованы, ағуын сағын толар кәребелей күнінен, үз сұрақтырыттен ететікістенгіне қағырделелер, бастың баға саналарын анылылар. Күнді кейбет. Үтчаты иди үйреди әйгетігер, сырағын сылбаған уран туран. Учутал ден сүді ааты, джин бәрін елақтек сүген. Оға аймағы іс сүраққыттан таптан, өр сылларға айым елақтек үлелебетін. Білігін үгіз үйрен әтчілерін, білі әрі берірінен мұғырданмаққа, олық бары әрерігер мұскуыргар білімнәң боларға ұғыярғын, оны тұз қолы бұрғынан көрдірірген үтіе тылларынан ақталлар. Ән үйренәтшілер керері болбаққа, оғылыр ғор, сеннергер жың тапталы, істің сығын көрдірір өте кейі болағын. Олын кергенінен Владимир Савичтың бейін 2 жыл бірге олар бұттуғыта «За любовь и верность» мәтәл болыр. Керем аны кейбет, ән бейіға бегетерәқ, сірджет сұлыз, күз көмә тұлыват тұлағын, кереға өтеуға сірдер, қытанық өйебіл боларғар. Кенчәрі чәккір, кәскелі қолығы оңырсырғыр, мақталбыт мұңыра соқ.
ırasanağın ıksalahan tuğullun, barıda tabıldan istin. Çegin çöpdik bol, gündük ehibet. Eyağız maygılağ sübehibbet. Bihige yigin olus güske taptıbitten, üren dolguyan turan eteller eğerdeni kıtta. Oğulara, siyenlere, keyitlere, kütüettere, uru aymaq jana. Күн сиригер самай күндүк эхилерин таптыр ийелерин эбелерин Татьяна Павловна Аржакованы алтун 5 саан тулбут үтүү маанай бүлүүнөн истиңник эгаддалийлер үйрүнүк сетер эхирек тыллары тиеддалар. Багарабыт кытанак дурубияны бары үтүүнү керени индикетин да өссөгү сылларга эн олоккор үйрүк көтүү жол соргу тоскойдун. Күн сирин көрдөрбүт күндү күн күбей ийе битигер бары үтүүгер İsting sığınlar sılas taptalgar maqtanabı diyen kerene kerehililer oğulları vanna siyenlere.